Bon, alors je vous reprends. Bon voilà, là j'ai pas si mal que ça. Vraiment pas si mal que ça. À voir si ça fait du poisson ou pas. J'ai que cela ici pour le moment. J'ai acheté deux plein, mais pour le moment on essaye sur là. C'est cela pour le moment on va prendre. Et voilà. J'ai vu un poisson remonter en surface. Je sais pas si c'était une carnassier ou un blanc qui remontait. Je sais pas. Ça, c'est des canards. Mais il y a quoi, mais il y a des canards. Ça, c'est pas les sarcelles. Des canards. Après, on va voir pour mettre notre valeur. Je pense que ce qui est... Oui, on va rester sur le morceau. Moi j'ai cru. Mais non. C'est juste une erreur. Ouais, là, là, on va monter. Ici. Coloris jaune, voilà. C'est une grosse bouchée quand même pour un brochet, mais même un petit, sans problème il va prendre. Parce que là avec les frigos, ça va prendre du gros poisson. Ça c'est vrai ou faux. Moi, petit gars, tu peux faire aussi du gros brochet. On peut se dire que c'est un gros là, tu vas prendre du gros poisson. Si, moi je sais pas quoi je vois pour ça. J'ai bien fait les gros brochets avec des petits traits, avec des petits là. C'est pas pour autant que avec des gros là, tu peux en faire des gros brochets. Mais c'est pas toujours si bien passé. Ouais, c'est ça marche bien. Je suis content de l'achat. Il n'y a plus qu'à voir si ça fait vraiment du poisson. Parce qu'en fait, il manquait pas mal de la soupe. Il manquait de la soupe. J'avais dit voilà, quoi, mais je voulais voilà. Ça. Donc de temps en temps, je me suis commandé un buster avec des shutters. Pas trop peur. On va essayer de voir. Comme ça. On va essayer. On va pas voir que j'ai cru encore. Pas vraiment, parce que la pêche elle a fermé le dimanche. On a la ouverture du rocher dans le 27 avril. Et l'ouverture de la truite en rivière chez nous, parce que je pêche en Gironde, c'est le 12 mars, 12 ou 13 mars, en rivière. Et voilà, après, on va essayer, j'espère qu'il n'y aura pas de confinement, parce que déjà que c'est bien compliqué pour tout le monde, on comprend. Pour toute activité, même pour le sport, pour les loisirs, pour tout, clairement, c'est compliqué. On vit une période qui est très compliquée, c'est-à-dire qu'il faut essayer de s'adapter, on vit toujours adaptez-vous. Ça fait longtemps, on ne fait pas d'efforts. Rien n'est fait.
c'est vrai que la pêche, pendant une longue période, c'était compliqué de pas pêcher. Voilà. Faut faire pas non plus, mais c'est compliqué. C'est sûr que c'est compliqué. Je crois que si je comprends peut-être pourquoi. Je pense qu'il y a un petit problème aussi, pourquoi je m'explique pas bien. Là, je pense qu'il... Je vais peut-être mieux là. Alors là, je pêche en casting. C'est une canne Abu Garcia Pro Max. Équipée d'un moulinet casting Pro Max. Avec le fil, c'est du fluoro Powerline en 30,9 centièmes. Donc ça fait du 8 kg 950. La canne est super bien. Ça va faire 1 an et demi que je l'ai. J'ai des super bonnes sensations. Je lance du bon ou même de plus comme l'heure, ça marche super bien. Franchement c'est une super bonne canne. Parfois que je pêchais en casting, avant je pêchais beaucoup en spinning. Ça m'a changé, j'ai voulu essayer. Alors déjà c'est lancer plus précis. Bon après il faut s'habituer au quoi faire de perruque. Mais franchement c'est super précis. C'est quand il y a un bon poisson, mais ça fait un super bon combat. C'est pas mal. J'aime bien. Franchement j'aime bien. Là ça lance du loin, hein. Ça sens bien. Hein. Elle a 1 an et demi, elle a fait du très bon poisson. Hein. Faut pas oublier aussi de nettoyer les roulements du moulin. Là sinon ça va coincer, ça va gripper et c'est pas bon. Et c'est une 15-45 grammes. Je vais préciser. Voilà. Après je lance pas trop de trop gros leurres, j'ai pas trop envie de... Comme j'ai pas de chance, si on me pète, comment dirais-je, le fil s'écasse ou tout ça. Donc un fluoro ça se grippe et après ça se casse, c'est comme la tresse. Et moins résistant le fluoro, ça dépend. Voilà. Je lance du bon là. Une bonne action de canne, c'est super bien. Après j'ai une autre canne, j'ai une spinning. C'est une canne de chez Caperin. C'est une Wilson 5 en 10-30 grammes. Équipée avec de la tresse en 16 centièmes, du 9,10 kg. Avec un moulinet équipé d'un Daiwa LT 2000. Voilà. Ça marche plutôt bien. Même très bien. J'ai fait du beau poisson et elle tient toujours. C'est super silencieux. La canne, je l'ai payé 25 €. Le moulin Daiwa, je l'ai payé 55 €. J'ai un ensemble déjà à 75 €. Avec les leurres que je me suis acheté, j'en ai eu pour 150 €, mais je suis super content. Une canne qui est super silencieuse, qui est très légère. Ça qu'à la fin de la journée, on n'a pas trop mal au bras. Pas trop mal au poignet aussi. Franchement, c'est super. Je l'ai pris pour pêcher un peu la truite en rivière. Et aussi pour pêcher, me faire plaisir à la perche ou à la basse l'été.